But sa téacs seo beidh muid ag amharc ar an ídeolaíocht díchoilínithe atá sa Churdastáin agus sin a phlé i gcomhthéacs phobal na Gaeilge. So just tosóidh muid an intreoir ar an tionscadal taighde s'againn agus an dóigh a gceanglaíonn sé leis an cheann seo. Comhthéacs athbheochan na Gaeilge, bailiú fianaise agus na torthaí atá ábhartha anseo ó thaobh inscne agus ansin ideology, so sin an ídeolaíocht díchoilínithe atá ag na Curdaigh. So tá PhD s'agamsa ag amharc ar an ghaol idir Gaeloideachas agus athghiniúint pobail i mBéal Feirste agus tagann an náisiúnachas go mór mór isteach sa topaic seo agus anuraidh bhí mé ag amharc go domhain air agus scríobh mé páipéar darb theideal The Invention of Nationalism as Heteropatriarchal Tradition agus d'amharc mé ar an dóigh a bhfuil Nuair atá muid ag samhlú an pobal seo mar náisiún, tá siad difriúil ó thaobh inscne de ach ní phléitear sin go mion minic. Agus mar gheall ar aiseolas pearsanta s'agamsa agus polaitiúil, bím i gcónaí ag amharc ar rudaí ó thaobh inscne de. Agus mar gheall ar sin, tá mé cineál aitheanta mar sin agus mé i mbun taighde, tháinig mná chugam sa scoil agus thosaigh siad a rá liom, an bhfuil tú faoi seo, an bhfuil tú faoi seo, is fearr é seo agus mar gheall air sin sílim go bhfuil sé iontach tábhachtach seo a chur isteach sa taighde agus a choinneáil isteach. So just le labhairt ar comhthéacs athbheochan na Gaeilge. Seo mná os comhair Scoil Ghaeilge Bhéal Feirste agus 1971 agus bhunaigh siad an Ghaeltacht 1969 ó bhunú pobal Bhéal Feirste a bhaist siad orthu féin agus bhí siad bainte le cuid mhór tionscadal pobail eile. Agus tchí muid na mná anseo agus ról iomlán lárnach acu ach feiceann muid níos moille an umhlaíocht atá acu maidir lena rólanna féin agus an chuid oibre a chuir siad isteach. Ba gnóthachtaí a rá d'inis an ghluaiseacht poblachtánach fuinneamh sa Ghaeilge agus spreag an cainméin Gaeilge sa mhórphobal agus tá an athbhreithniú seo thíos ag an bhun. Now every phrase you speak is a bullet in the freedom struggle. Every phrase you use is a brick in the rebuilding of the Irish nation. Agus sílim go bhfuil an athfhocal seo iontach tábhachtach, an focal seo le a rebuilding of the Irish nation. So cad é a smaoiníonn muid faoi an náisiún? Agus bhí an dá ghrúpa seo faoi thionchar an náisiúnachais chultúrtha Rómánsúil agus feiceann muid anseo an íomhá seo Punch 9 so seo 1881 Darnell College 1881. 1881 seo múinteoir staire s'agam. Rinne mé jab iontach. Ha? Rinne mé jab iontach. Agus léiríonn an grianghraf seo ó Punch fear kayak cosúil le moncaí, so tá ball ciníochas anseo, le leanbaí agus dynamite agus gunpowder scríofa air agus feiceann muid air mar phlean galánta slánaithe ag daonlathas na Breataine. Agus chruthaigh seo mothúchán i measc fear na hÉireann go raibh siad emasculated agus níl aistriúchán ann ar an focal sin, rud atá suimiúil sílim. But sa chás seo tá an athfhriotal seo ann sa saol. Bíonn cuimhní firinscneacha, náire firinscneacha agus dóchas firinscneacha lárnaithe i dtograí tógála náisiúin. Agus seo an áit a d'fhág muid é. So bíonn na streachailtí seo de ghnáth fir ag gabháil cumhachta. So don bhailiú fianaise don taighde s'agam, tá mé ag baint úsáide as eitneagrafaíocht ó gColáiste Feirste agus agallaimh ó bhaill foirne. Ó cionn is gur duine ar an taobh istigh mé agus tá aithne ag na rannpháirtithe agam, tháinig mná sa scoil ag teacht chugam lena cuid buairimh agus scéaltaí agus just chuir mé ceist orthu an ceann seo a chur isteach sa taighde agus bhí siad ag rá yeah cad é a bhfuil mé ag baint le. So seo seo cúpla athfhriotal ón leis seo. cúpla rud a raibh mé ag brath ar dtús. So mhothaigh siad gur, mothaíonn na mná go bhfuil éagothroime ann maidir le hualach oibre. So tá múinteoir amháin ann a bhfuil fear faoina treoir ach tá siad ar an chéim céanna agus ní chuidíonn sé leis na háiseanna. Baineann sé áiseanna ó na buaicphointí agus diúltaíonn sé rudaí a theagasc a chiallaíonn go bhfuil daltaí ag teacht ar an t-ábhar. Seo múinteoir áirithe agus tá an duine seo níos sine ansin. Múinteoir eile ag inis dúinn sa cheann roinne s'aici nach ndéanann faic agus is iad na mná sa roinn a dhéanann na háiseanna ar fad, ranganna breise agus socruithe scrúduithe. Agus is iomaí mná sa scoil a dúirt liom go bhfuil mná i mbun na scoile. So ag an phointe seo dúirt mé right, tá go leor daoine ag teacht chugam le seo, caithfidh mé dul agus ceist a chur ar daoine agus mé i mbun agallaimh. So seo a dúirt múinteoir áirithe liom, Caithfidh mé a rá go ndéanann na mná níos mó iarrachta chun an scoil a choinneáil ag dul ach leis na fir, tá buntáiste ag na fir cheana féin, cionn is gur fir iad. Ní chaithfidh siad fiú rud ar bith a dhéanamh, just bíonn an lá sin ina daltaí dóibh. Sin just mar mar gheall ar chóras s'acu, bíonn an láidreacht sin acu, tá siad níos mó agus in amanna le mná ní bhíonn an meas céanna acu ar mhná. Agus just ag teacht ar ais ag an eolaíocht sin a luaigh mé faoi na mná ar Bhóthar Seoighe, seo an cineál dearcadh atá ag na mná orthu féin. So seo bean ó Bhóthar Seoighe a raibh faoi agallamh agus dúirt sí, Níor dúirt duine ar bith liom mar dhuine óg, you're a feminist, just fuair tú an vibe. Bhí mé i gcónaí faoi thionchar na mban cothrom láidir seo ar an tsraith agus na mná uilig. Níor smaoinigh mé ar na fir ar chor ar bith. Ach bheadh na mná seo ag déanamh a bhfuil dá gcuid oibre féin. So dúirt siad, smaoinigh orthu, dá ndéarfadh mé sin leis na mná ar Bhóthar Seoighe, bheadh siad ag rá, not at all. Ní raibh tionchar níos láidre againn ar na páistí sin ná mar a bhíodh ag daoine eile. Déarfadh siad, bhí muid uilig mar pháirt den aon streachailt amháin. Sílim gur léiríonn seo go maith an cineál daonlathas atá ann i ngluaiseacht na Gaeilge, but léiríonn sé chomh maith an uaillmhian sin i measc na mná. So tagann muid ag an chéad phointe eile, go mothaíonn mná go bhfuil na fir chun tosaigh agus go nglacann siad sin barraíocht iontu. So dúirt múinteoir Israeli amháin liom, sílim go bhfuil cuid mhór, níl mé ag dul a rá misogyny, tá mé just ag dul a rá gnéaschlaonadh san earnáil. B'fhéidir nach bhfuil sin ar intinn ag daoine, b'fhéidir nach dtugann siad faoi deara, ach tá sé ann, agus sílim gur chóir dúinn díriú isteach ann. Ach tá a lán ban ag déanamh obair mhór, cosúil le X, Y agus Z, níl mé ainmneacha s'acu but tá cúpla acu anseo. Taobh thiar den chuid is mó de na comhlachtaí Gaeilge, is mná atá ag cur rudaí i bhfeidhm ach is na fir atá chun tosaigh ar na meáin chumarsáide ag labhairt ar a shon. Agus feicimse sa scoil s'againne, is iad na mná a dhéanann an obair uilig, is iad na fir a chuireann iad féin chun tosaigh agus síleann siad go bhfuil ceart acu rudaí a bheith acu. Agus chomh maith leis sin, seo na cineál dúshláin atá ann, go mothaíonn siad nach nglacfar na rudaí seo dáiríre. So dúirt scríobhaí teanga liom, fiú an feimineachas mór an domhain agus fiú fir agus deir siad, tá mise ar son na mban, tá mise sa roimhe. Agus seans mhaith go gcreideann siad sin ach níl sin á chur i bhfeidhm. Sin ag déanamh an béal bán. Tá an oiread sin daoine nach bhfuil páirt de réir a briathair. Fiú le mná leis na fir is liobrálai, is forásaí mar pháirtnéir acu, tá mná go fóill ag socrú na lón, ag tógáil na bpáistí, an t-ualach intinne sin, na mná a iompraíonn. Sílim go bhfuil a lán tokenistic, but cén dóigh a bhfuil muid ag déanamh saol ban níos fearr? Cén bealach a bhfuil muid ag cur luach le? Agus seo an cheist, sílim, cén dóigh a bhfuil muid ag cur luach le saol na mban? So tagann muid anseo ag, b'fhéidir an fáth ar tháinig sibh chuig an chaint seo, so sin Jiyan Azadeh, mná, beatha, saoirse. So tá fréamh coitianta sa Kurdistan leis na focail jin agus jiyan agus sílim go bhfuil sin suimiúil chomh maith, an fréamh sin idir mná agus saol. So tagann muid chuig Jineology agus sin eolaíocht ban agus beatha. Agus an dearcadh atá ag an Kurdach ná más mian leat díchoilíniú a dhéanamh, Agus bhain an cóilíneachas úsáid as an arm cosmhuilleach seo agus leanann sé ar aghaidh go dtí an lá atá inniu ann. So cén dóigh a bhfuil siad ag dul i ngleic leis? Bhuel thosaigh siad go dtí an t-oideachas agus bhunaigh siad acadamh na mban cosúil leis na rudaí atá ar bun anseo inniu. Agus tá sé bunaithe ar mhaithe le mná agus fir, le féinmhuinín, nearshlachas agus féinchumhachtú a chothú i measc na mban. agus le comhbhá agus tuigbheáil a chothú i measc na bhfear, ach chomh maith leis sin, le anailís chruinn ar an chóilíneachas agus dinimicí cumhachta a thabhairt don mhórphobal. Agus seo athfhriotal ó leabhar de Mhuire Mac Conmara, agus chuir sise fir agus mná faoi agallamh ó thuaidh chuig na hacadaimh, agus dúirt bean amháin, Sin the mention dominated classes of the academy. Men were often surprised to learn that their partners mental and physical labour in planning the household and sustaining the family. Often men served around in educations. So smaoiníonn muid ar cineál ar an t-ualach intinne sin mar you know thíos faoin iceberg cineál. But chomh maith leis sin bhí cúpla athfhriotal eile aici maidir le fir ag cliseadh síos ag caoineadh agus a rá gur bhuail siad a bhean agus go bhfaca siad an cóilíneachas taobh istigh dóibh féin. So sílim an rud seo ná bíonn muid ag caint ar díchoilíniú an t-am ar fad ach cad é an tuigbheáil atá againn ar an díchoilíniú? Is léir go bhfuil fadhb ann maidir le hinscne agus leis an patrarcach i measc an phobail. Cad é a bhfuil muid ag ofráil dár bpobal? Cad é a bhfuil muid ag ofráil dár mná? Sin ceist atá agam don lucht féachana inniu. Chomh maith leis sin, sílim seo ceist atá ann don phobal.